sul on veidi vaba aega või aega, mida tahaksid paremini kasutada? Siis vaata vabatahtliku töö poole, sest saad sealt nii palju tagasi. Ma annan sulle kolm head põhjust, miks olla vabatahtlikuna aktiivne. Esiteks, sul on võimalik omandada täiesti uusi oskusi ja teadmisi valdkondades, millega sa varem tegelenud ei ole. Saad võtta hoopis uusi rolle ja see läbi avastada endast tugevusi, milles sul igapäevaelus aimugi polnud. Näiteks saad arendada oma keeleoskust ja võid leida, et sul on tugevad juhi omadused. Teiseks, vabatahtliku töö loob sulle suurepäraseid kontakte. Kohtud inimestega, kellega sa muidu võib-olla kunagi kokku ei saaks. Saad jagada nendega sarnaseid väärtuseid ning koos tegutseda. Võid leida tõelaseid võimalusi või hoopis uusi sõpru. Kolmandaks, kasvatad enese kindlust. Laiendad silmaringi ja lood positiivsed kuvandid. Vabatahtlik töö on austust väärt nii sinu eraelus kui ka tõelaselt ning nii oled ka näiteks tööle kandideerimisel teistest sammu võrra ees. Aga kõige tähtsam, vabatahtlikuna saad asju reaalselt muuta. Võid panustada ka ainult ühe tunni nädalas ja ikkagi midagi ära teha ning kogukonnale tagasi anda. Koos suudame rohkem. Tule löö kaasa!